Counter Eudora apa bang? Kau kira saya ini LG yang paham dengan Mobile Legend pro player begitu? Kau bicara dengan counter Eudora itu? Saya itu sama juga, saya kalau main PUBG itu pasti mati itu gara-gara Eudora itu. Pertama dia stun saya. Dia stun saya diam tidak bisa berbuat apa-apa. Termenung tiba-tiba dia kasih ulti. Tos! Sirna. Selesai. Ending. Innalillahi. Mati. Begitu kau tahu. Itu adalah hero yang bikin saya emosi kadang-kadang main itu. Walaupun saya tahu saya noob, tapi terkadang kalau kita jalan sendiri tiba-tiba dia muncul macam setan begitu, tiba-tiba muncul dari semak-semak begitu, dia stun terus dia kasih ulti, selesai, tamat riwayat, ended. Terima kasih.